Ez xîlonic o, yo cê xwu dêmiş nibeno. Dês mi derg, ez wer hot dewon o. Ti rueniş gueştarî bik, ez tu rî vono. Zerî yeged argut çîne mehîs kono. Lê kere kil ra onîyeyo xeylon ra, dêrd mi ame cever, mi xwu rî honc va. Ho eysyen mîyelkon, kubaton, maqsudon yirmon, pêr qic yo bakî, çi rind eysên deyona bon. Erzîyeyo qeyme qeşe, şîyo raseyo reşkon. Deri say o ki yi sipîya, ho yen vêng varono mîyeşnon. Ma diwar dûnî barê yegeyê bueton, çeyê xwu na ser, xwu şimen Evdiley Meqsudon. Wesar amo, ware Heyder yeşil, vîcê kilozîk, huskêk, des ay sarî ver von lawîk. Vengê şin heto lê kelawek, qeylik kota mi vîr, ez kê bermen dona mek. Aha buena ame payîz, ard bi xejik, lê qesra eysena xezik. Kê Ap Mehed ma we qaymax şimit bi, ez o şin ho pawê mi mend bi. Şîyo raseyo mend bi, çirê yedid mi we qewirmi, Heçayir, Yenîce, Mazrê, Guezîrek hamê ho mendi, ma bîyer pîyeser, yodê ma bena di. Xwu vîra mek, ti xeylonîc, enîn vacê, wa bizên newê qîc. Nênêna dehbara xwu hera mîg, mevîc, şefê qeşt pê gird ra belek ra vîcê tîc.